Servisu Administrasaun Públika iha ministériu balun seidauk funsiona hanesan baibain, tanba funsionáriu barak seidauk tama servisu. Loron feriadu ba tinan foun ne'ebé monu iha loron 1 fulan Janeiru, governu liuhusi Konsellu Ministru deside hodi fó tan toleránsia de pontu ba funsionáriu no ajente administrasaun hotu ne'ebé servisu iha administrasaun direta no administrasaun indireta Estadu nian. Maibé tama ona ba loron 3 fulan Janeiru, funsionamentu servisu administrasaun públika seidauk la'o hanesan baibain, tanba funsionáriu no ajente administrasaun sira barak mak seidauk tama hikas servisu. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, funsionáriu ne'ebé la tama servisu funsaun públika sei aplika sansaun. Sin, ema, ita barak komprende katak toleránsia de pontu ne'e hanesan feriadu. Ita-nia kestaun loos. Toleránsia de pontu ne'e katak fó oportunidade ba funsionáriu sira ne'ebé maka bele deskansa, funsionáriu sira bele deskansa. Maibé ezije sira ne'ebé maka iha servisu urjente, ne'e kontinua tama servisu. Ita haree de'it, dia 31 de dezembru, ne'e Ministériu Finansa, sira ne'ebé maka dirijente sira, tama iha dia 31 kalan. Maske ne'e toleránsia, maske ne'e feriadu, maibé tanba ezijénsia servisu, sira tama nafatin. Ne'ebé toleránsia ne'e katak fó duni oportunidade ba funsionáriu sira atu deskansa, maibé la signifika katak hotu-hotu atu deskansa. Ba sira ne'ebé maka iha servisu esensiál, importánsia, ne'e tenke tama servisu. Dala barak ne'e mak mosu kuandu iha funsionáriu sira ne'ebé maka ikus mai la tuir orientasaun sira-ne'e, ikus mai bele mosu sansaun disiplinár ruma. Por ezemplu, ita bele halo mós, ita bele halo pena por escrita. Bainhira pena por escrita, ne'e, com certeza, nia lakon nia tempu ba halo promosaun sira-ne'e. Ne'ebé sansaun sira-ne'e ita la'o hela, durante ne'e ita la'o hela. Sansaun ida maka ita halo, sansaun seluk maka ita ko'a saláriu mós. Ita ko'a saláriu. Ne'ebé sansaun sira-ne'e durante ne'e ita la'o hela. Be, simplesmente atu dehan ba ministériu hotu-hotu, liuliu ba sira ne'ebé maka servisu rekursus umanus, para atu bele dehan sira ne'ebé maka ohin la tama, nia konsekuénsia maka ko'a saláriu. Ne'e regulamentu ne'ebé maka la'ós foin foun. Regulamentu ne'ebé maka la'o normál, la'o kleur ona. Ne'ebé fó-hatene ba hotu-hotu katak ita-nia toleránsia ne'e to'o dia 2. Dia 3 ne'e ita servisu normál. Tuir observasaun GMN iha Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, Ministériu Justisa, Obras Públikas, no Diresaun Nasionál Rejistu Notariadu nota katak funsionáriu barak mak seidauk tama servisu, no tuir informasaun husi funsionáriu balun, iha segunda semana oin mak funsionáriu sira tama hikas servisu. Tuir dadus husi Funsaun Públika, funsionáriu públiku no ajente administrasaun sira iha fin dezembru ne'e hamutuk 39.000 resin, maibé ajente administrasaun balun kontratu termina iha dezembru, nune'e daudaun ne'e hela 35.000 resin. Ekipa kobertura, GMN.